Chère famille vert et noir, en ce mois sacré de décembre, mois de la naissance du Seigneur Christ, communions ensemble, afin que l'année nouvelle soit une année d'union, de solidarité et de grande victoire pour notre cher V-Club. Rendons grâce à Dieu pour cette année qui s'achève, car malgré les difficultés et les épreuves, la famille vert et noir est restée forte et debout. Ensemble, nous avons pu prendre un nouveau départ. Ensemble, nous nous sommes fixés des objectifs. Ensemble, nous les réaliserons. Je travaillerai toujours pour vous, tant que vous serez au service de V-Club. Je voudrais penser maintenant à chacune de nos familles, de vos familles, celles des supporters qui portent notre club, celles des joueurs sans lesquels nos équipes n'existeraient pas, celle de nos entraîneurs qui nous conduisent au succès et celle de tous les dirigeants et staff qu'ils trouvent ici l'expression de ma profonde reconnaissance. V-Club est une grande famille et comme toutes les grandes familles, elle a ses problèmes. Mais plus que ceci, elle a sa tradition, sa force et ses piliers. Les joueurs et les supporters sont nos piliers et permettez-moi ici de leur rendre un hommage mérité en cette fin d'année. Si le chemin est long et difficile, si l'adversité est forte, laissez-moi vous dire, laissez-moi vous promettre que ma détermination est encore plus forte. Tenons-nous les mains et formons ce grand cercle vert et noir autour de notre club pour avancer vers de nouvelles victoires, pour faire de V-Club une équipe championne autour de nos compétitions et dans toutes les disciplines. Que notre famille vert et noir continue à grandir pour faire triompher l'amour, l'unité et la beauté du sport dans notre beau pays, la République démocratique du Congo. Tel est mon vœu, tel est le fondement de mon action. Ainsi, à toutes et à tous les Viticulbiens, un joyeux Noël et une excellente nouvelle année, remplie de succès pour chacun d'entre vous, pour nos familles, pour vos familles et pour notre merveilleux club. Que Dieu bénisse V-Club, que Dieu nous inonde de sa lumière, que Dieu protège nos athlètes. Je vous remercie.